oota , hästi natuke veel , hästi , mul on hästi natukene aega . mängin selle mängu lõpuni , siis saab . ei , see on täiesti geniaalse arvutimängu . ma olen ise peategelane , ärkan hommikul üles . totaalne pohmakas , jah , ülivastik on all . jah , ma olen ise detektiiv , mingi tüüp on kusagil surnud , aga mina ei mäleta eilsest mitte midagi . mängu nimi on Disco Elysium ja see on vaieldamatult kõige kuulsam eestlaste loodud arvutimäng . tegu on omamoodi kirjandusteosega . pidevalt tuleb lugeda , langetada tekstipõhiseid otsuseid . mäng põhinebki Robert Kurvitsa romaanil Püha ja õudne lõhn , mis omakorda on inspireeritud rollimängust Dungeons and Dragons , koopad ja draakonid . kunagi oli asi väga lihtne . Kirjandusel olid kindlad reeglid , näiteks aja , koha ja tegevus ühtsus . Üks stseen , samad tegelased , üks kindel aeg , kindel koht . Nüüd on nii , et tehakse ei tea mida . Polegi võimalik aru saada , kas tegemist üldse on kirjandusega või mitte . Ma arvan , et olete isegi kuulnud , et nüüdisajal ei osata üldse normaalselt kirjutada või maalida . Täna vaatamegi , kus on kirjanduse piirid , kuidas ja miks nende piiridega lakkamatult mängitakse . Kui me oleme varem üritanud videoõpsi kirjanduskursusel kirjutada bestsellerit , siis võib-olla kirjutaks nüüd kõige jaburama kirjandusteose või hoopis kirjandusteose , mis on võimalikult vähe kirjandus , kui sobib . Kirjandus on sõnakunst , seega pakun välja , et võiksime kasutada võimalikult vähe sõnu . Toon ühe näite . Jan Kausil on luuletus , mis kannab pealkirja Maailma lühim anekdoot . Ma kannan selle luuletuse ette . Mees . Kui keegi naljast või traagikast aru ei saanud , siis tuletan meelde , et kirjandus on küll sõnakunst , aga niisama tähtis on see , mis jääb sõnade või ridade vahele . Ma loen igaks juhuks uuesti . Mees . Selgub , et piisab täiesti ühest sõnast . Tegelikult sellised lühikesed luuletused pole mingi uus nähtus . Näiteks meie luuleklassiku Paul-Erik Rummo luulekogus Saatja aadress on selline lõbus luuletus . Miks ma end ära ei tapa ? Ei taha . Nagu me varasemalt oleme korduvalt rääkinud , on kirjanduse puhul alati oluline , kuidas see on tehtud . Viimased sajandid on kirjanduses pidevalt küsitud , kui kaugele saab sellega veel minna . Kus on kirjanduse piirid ? Vahel ongi kirjandusteos nagu pissipott , mis teatud juhtudel võib olla ka taevalik kunstiteos . Nagu tõestus enam kui 100 aastat tagasi Prantsuse kunstnik Marcel Duchamp . Iga uus põlvkond tahab minna kaugemale , teha midagi uut , raputada , nihutada piire . Kirjandus muutub kogu aeg . Ma arvan , et meie vanavanemad ei tunneks arvutimängus Disco Elysium küll kirjandust ära . Võtame sellesama Paul-Erik Rummo luulekogu ja vaatame lehekülge 99. Täiesti tühi . Polegi sõnu vaja . Mul on siin näiteks üks pressiteade . Kuulutati välja Erki Luugi luulekogu esitlus . Tsiteerin . Esitlused toimuvad 2005-16.00 Tartus , 14. oktoober , Anne 94 teises trepikojas . Teate , läheme vaatame , kus on see Anne 94 teine trepikoda . see on mingi nali . Sellist trepikoda pole olemas . Tegelikult pole olemas ka seda luulekogu . See selgub ka pressiteatest , mille järgi on raamatu pealkiri . Teost on trükitud täpselt 0 eksemplari . Kuidas seda kõike mõista ? Me oleme kõnelenud sellest , mida ilukirjandus endast kujutab . Kas tegemist on siin libauudisega või siiski kirjandusega ? Mille poolest ? Või kas kirjandusteos on see raamat , mida ei ole olemas ? Või see pressiteade ? Või kogu see ettevõtmine ? Minul paraku neile küsimustele vastust ei ole . Kirjanduse puhul on oluline , mida see lugejaga teeb .
mitte ainult see, mida tekst tähendab, vaid kuidas ta mõjub. Nüüdis kirjanduses on mindud veel kaugemale. Vahel on mõistlik hoopis küsida, mida lugeja teeb, mida sina lugedes teed. Kirjanduse võimalusi on avardanud tehnoloogia areng. Ja kuna mul on arvuti siin juba ees, võime koos lugeda Hasso Krulli luuletust Trepp. Tegu on hüpertekstiga. See on arvutis või nutitelefonis kuvatav tekst, milles saab hüperlinkide kaudu liikuda teiste tekstideni. Vaatame koos. Noh, paneme kõikvalt otsingusse. Hasso Krull, Trepp. Nii, lähme siia, lähme sisse, nii, lähme sisse, nii. Lähme kahe peaga, valin selle, siit lähen luuletus, võiks jätkuda. No, näiteks siit. Lähme hoopis siia, lähme siia, lähme edasi. Siit võime edasi minna, jah, kui me ei loegi, nagu jah, nagu siis. Linkige ise pärast luuletust edasi. Kohe tuleb ekraanile Valdur Mikita luuletus, mida võiksime üheskoos nuusutada. See ongi nuusutamisluuletus. Ehk siis nuusutame. Selliseid tekste on kirjutatud juba päris ammu. Neid võiks nimetada piltluuletusteks, mis on mõeldud pigem vaatamiseks kui lugemiseks. Näiteks kunstnik Raul Meel kirjutabki nõnda nimetatud konkreetseid luuletusi. Kas see on puu või on rakett, tuumavomm? Ei tea. Piirid kirjanduse ja kunsti vahel võivad olla väga hägused. Kirjandus põimub pidevalt teiste kunsti valdkondadega. Kirjanduse ja kujutava kunsti vahealale võiks paigutada ka näiteks graafilised romaanid. Graafiline romaan on muidu täiesti tavaline romaan, aga jutustatud peaasjalikult pildikeeles, umbes nagu koomiks. Kas te Arvo Pärti teate? Siin on Joonas Sildre graafiline romaan Kahe heli vahel, mis kõnelebki Arvo Pärdist. Üks variant, et kirjutada mitte kirjanduslikku jaburat kirjandust, on ajada lihtsalt täielikku soga ja teha seda kummalise häälega. Nagu öeldakse, on kirjandus ja luule olnud viimased sajandid keele katselabor. Siin minnakse keele kasutusega nii kaugele, kombitakse keelt ennast, väntsutatakse, tiritakse, tõmmatakse. See on üli intiimne suhe keelega. Nii et kirjandus ei põimu mitte üksnes kujutava kunstiga, vaid ka muusikaga, teatriga. Võtsin ühendust ühe tuttavaga. Roomet Jakapi loob sellist kirjandust, mida nimetatakse häälutusteks, kus saavad kokku muusika, tehnika, kirjandus ja teater ja titelalin. Ea üüd om ümmel. Uin ia ui an paa ui. Ei oi kiudi ju ää i a i a illau i pootme. Ontlo a y ögnd xia nma stand abat kvit väär ütve in rien rn lmle äävensn. Millest kõnelevad kõik need tänased näited? Ennekõike sellest, et kirjandus tahab üha enam olla siin ja praegu. Tahab olla ise sündmus, mõjutada meid vahetult. Selliseid kunstiteoseid peaks lugema võrreldes traditsiooniliste tekstidega pisut teisiti. Võiksime küsida näiteks, mida see teos teeb või tahab teha. Kuidas ta tähendab? Tänases videoõpsi loengus oleme käsitlenud kirjanduse piirjuhtumeid. Tuletame meelde mõned pidepunktid. Esiteks, kirjandus teiseneb kogu aeg. Kirjanduse piirid muutuvad. Teiseks, kirjandus on üha enam põimunud teiste valdkondadega, näiteks arvutimängud, ja ka teiste kunstivaldkondadega, nagu muusika, kujutav kunst, teater, miks mitte fotograafia. Graafiline romaan ja piltluule koosnevad piltidest, häälutus, helidest. Kolmandaks, tehnoloogiline areng mõjutab ka kirjandust, näiteks hüpertekstid koosnevad hüperlinkidest, mis viivad teiste tekstideni. Neljandaks, kirjandus. Luule on keele katselabor, üliintiimne suhe keelega. Viiendaks, kirjandus tahab järjest enam murda raamatu kaante vahelt välja, olla siin ja praegu, olla ise sündmus. Niisiis, kuidas kirjutada või teha jaburat kirjandusteost? Mina mõtlesin ühe välja, täiesti geniaalne romaan.
Te võite viie palli skaalal panna hinde ja keskmise hinde paneme sisse. Romaan kõlab nõnda.